inga yomuchujuiga obusungu asamange naboko bakirisi bikuterasa chinamba chabo 0703943972. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibia wanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Temba Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iduwego kinemirulu yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusie. Yakima mwancho morigalie chinsa ninya chele tukaliga alia Juma chi tariki emirongibere umwaka nyine gatatu umwaka wa 2025 nomo mange agenda kane kwa chinsemo ime na isiko yagusi umwancho morigalie na stokumanya obunali tukolia lero nigo abantu batano nomo abasireti amagimabo asijira chubo tutukano gusogotera somba sokorwe para chinsemo cyake gati chi kibere chi aidre ngibanya kabakane wali tukolia lero muyogo nyako boikiranwa nabarai naboigo kurwase county ya Nyamira nigo omukonyi w'umurai w'ekiama gia Jubilee umuske Dr. Fred Okengo Matiang'i haruro kubole na era guchese abarai kurasarongura gusi konyaka babako ebwatania ase siasa chia omorembe naboigo kurochinsemo chie eward yabagusero ebunge ekituru chache South chibura buruni gachanyaka bachikane kwa gati igose magega yabarai ba abana bodaboda kurwase bunge usisa county ya Kitutu chache South konyaka ba abakomachigwa ase ogotabu atuka ogose gutarokia oburai obuyakolengana nokugani kwa ba anainchi gose abarundi chibikoro chinsemekyo ayuna enda mwanjwa murigerere keneke onga chinsanya senjira yobo ikiranu cheni ngoro kwa rona toto nyaingiri korwa senseme manyelio nigoto kubwatrana Wilson Makori. Mwanjo murigerere keonga chinsa inya nigotoko chakurwa chinsa machigati ebunge nyali barchache ase abatano nomo abo banyatoka bakonyora umbaso kana gosoko sistema ngima bwetira so mbaso kana mubegwe para onyatoka kanekwa chi kibere chi aitire banyaka bakane wali tukolia lero no muyiga onyaraka bogo ikiranwa amo nabarai aho bakora no mugavana we county ya Kisii muske Paul Simbarati naboigo makonyo ye omuske Elijah Obebo umujumbe webunge nyali bari Masaba yanyali barchache muske Sairi Chanda naboigo mujumbe we county ya Kisii gosoma mwanderebu muske Donya Doris Aburi ase abanya ya gose gwetira so mugavana we county ya Kisii muske Paul Simbarati nigo abakonyi manyaka boko bwatukugochia ase ya mateju gosichia matecho ase omugavana muske Arati abwatuka shiringi chimilioni yamo munenjira ya mwego sirachia matecho mulikito Daniel Ntiri namange
Oyomo haso yonde nigabomenyi barobera kurigiriria emebere y'abantu babo batano noyomo asa maliga manene aso moiga okoreka segeti yeskuru y'uboroso ya Kegati imeye bonge ya Nyaribari chache county ya Kisii awo magimabo abutugete mu basokano magaga yegari na yitrela gosiri y'uboroso na kubabwatirania asikebanda bayigeme chikibere chiatre asensemo ya Kegati aso moiga oyukirenwa nomboro monene wabamenyi na monokuru asensemeye eyamateyemo ase yende nigo basaberwa na barandia bariki kila mmoja katika familia zote na barundi bande bakwanira hasara banyolire magega yogosiria chipigipigi cyabo aso mu basokano yo ndoyo ore atage tugende gyonse Kegati ali wana takore tigatiga nawe muraba bakwerigeri twakora masabo twasaberu buya yasa naramo na indwe asense mwende okobolia ne gukwabeko gocha serikali koligia chinchera na kunganya aboncherele kurwambara bale ne para na mona sensemo ya bubaracho ne chibubi kubekwa asense miyo na sensemo ya Kegati unencheremo yogokania ebikole bingabune biga genda bubaracho muinogaiga mambia tomorrow go to bubaracho you can see a danger. Go to Moja, you can see danger. Jana sasa, yesterday. Go to Darajambili, you can still see danger. My leaders, what I want to propose to us, because even if I'm speaking like this, I know kuna mtu fulani tena kesho na ni mama ataweka nyanya kwa barabara hapa Bubaracho na amecross paka the yellow line amesonga. Security begins with each and every one of us. Umuyogo yiga ni kuboyigekiranwa na barai au kurwa sorongo rogusi gati abo mugavana we county ga Moske Paul Simbarati umukonyo yo Moske Lijowebo umuimendere pwe county ya Kisii Moske Donya Dori Saburi na bande abo igo borokia magombabo na gusaba umunguru abeko moyo wabayiga sagaya kusiria abantu batano molimo aseke nyorekemo n'ubururu bunge emwakire mwensi kuba keroli esengenje wali barari n'amakweli n'aroro lakini chingaki cyomweli kero Yesu akwirana abantu bali nabo bakubuka naende bamera n'abamwabo. Ajali ile ilipofanyika hapa chini nilikuwa miongoni wa wale wa kwanza kufika. Tulinyeshewa tukishuhudia kwamba kweli ajali ni kubwa na watu wetu wameumia. Chinse chinde ekera abantu banyorero mu basokwano bwepara. Ichi koliense yo e family eje gwakano. Ndate ndike statement parliament. Achi family cy'abanda babaito sita baumye. Muberoro sarekire. Lakini abana mbaroro. Chi family chinchitigara chichandegete. Omuntu akomuntu negari omuntu omotama abana inchi batigara bago changa chibese bago kora keregento omumino lero mo bakorero gokendu ba muita botuko asi familia asifu banaimbayo asensemo ya siasa mugavana we county ya Kisii nigerusananirie ne chinkuma abuna nigabwatirane tigwe asokorobelia chibura buru echene gatigwe achinga kichietaro yabarai bagopinge serikali aserogongo rogusi otabona kero murai na bwatu bosibole bokoriyo burai na gutara nsemo chinde chionse iga Kenya nekirenga kya kanene no wekenere bamenye be county ya Kisii ya magendero abantu mbali baamwire mbali kutoka Matanga mbali ko Chinyangi mbali ko cha Muchangonde lakini baigule na matyanyo soke baadise dinga matyanyo bakubwatirire goti ingo badenga tigana pilas moto tebingi kwato koreire osibone moda tato tikenga ki mwana itochire batarire matyanyi project ni hane muboli matyanyi ninche na musuguma nkamdenga tikakunya kolera America my brother onye ko bwatu injuga okubwatu litukelimo mambya kwa berero
inchuko bangere kerogo cha kisi agacha nkamubangira nkamubeke stadium dale ngumbu kanyo abantu badenga twabeke ibago bya murwani ngakie project yanenda murwani gaki asense mwende siasa chimbe nigo chagikirwa asemiga engabuneye no kubolia kwabekwa asabumenyi asogochora barayi barabakonye swala ya maendeleo, maswala ya matatizo, wacha tukae chini tushirikiane. Watu wengi wanatafuta kiti ya bunge ya governor, it's okay, there is no problem, lakini msijaribu kuleta siasa kwa maendeleo, siasa kwa mambo ya kusaidia watu wetu. Sasa mimi niwaulize wananchi wa Nyaribari, watu wengine wananikasirikia, wananiletea kisirani, wananiuliza kwa nini Janda wewe kazi yako unapeana mchele, maragwe, mafuta, sukari, iko makosa nikipatiana? Na hiyo pesa ni pesa yangu ya mfuko, hakuna pesa ya CDF ambayo ninatumia, ni pesa yangu ya mfuko ya mshahara. Na mimi nataka kuambia tofauti yangu na wale ni kama mchana na usiku, kwa sababu mimi sio mchoyo, wao ni wachoyo. Hawa watu wengi wamekaa hapa, viongozi wako na pesa, lakini kutoa namna hii ndio matatizo. Viongozi wote wa Kisii umeungana pamoja, umesaidia hizi familia. Wale wenzetu ambao tumepewa uongozi katika Nyamira County wako wapi? We need to ask ourselves the kind of leaders we are electing. Na washukuru sana watu wa Kisii County, umeungana na hizi familia sana. For the people of Nyamira, mjumbe wa Kitutu Masaba, nimeona rafiki yangu Shadrack Musa ametoa pesa. MCS wote wa Kitutu Masaba, Nyamira County Governor, Women Rep, wote uuliza maswali hapa. Nkoroba terega taseni kiaga tembe kurega se county ya Kisii eletrane nguru kwa Daniel Untiri na homo konyi bomurayo mone bwe kyama kya Jubilee muske Dr. Fred Okengo Matiang'i nigo haruroko boli uche sabarayi korwa sorogoro gusiana muno bali bali asensema ya serikali gukora siasa cia murembe kitabwati botutugaru so turwani mone bwense muske Dr. Fred Matiang'i ni leo kwa naiga chinga Kenya gwakwirana agwikirana somo yo magwibiriro imehie county ya Nyamira muri kitofati kadi Disemba na mange. Dr. Fred Matiang'i ojo orachiko yerurukia ebandera yekiama kya Jubilee asokoria ekirugo kyoburayi bwense nigo esokire na kweneke buna asetundeye nigo mugusi airwe esko enene yokonyora ribaga ryokora ensi ya Kenya asaboririe abagusi baire chinga kechi na koyenderera konsera amo ngakiteyo ya history y'obuguma bwaitu muno mugusi twanako ane mono okaranze ke no keri una tole gacha ba usie mora asoki mora asoki ko ba ke mwezi bimbu ya mono mugusio minte sole asa masikani mu angorokia dina acha na bagisangi bane abantu bari bonzi ko baruga kero yo mo gante binga tata abantu bamino baitabire era matukaya na nyamba bawe bawo kwani na masikani azenye cha masikani mu angorokia gukwanira iguru ya barayi baria bakubwatesia ya serikali eregeti nigo Matiang'i ababoririe kera oyomo gokora siasa no bung'aini erio omugusi agenderere komusira amo moko lyo bugambi bali bararo nonye bali ba Kisii County ogoza bakwaneze bale no kubo kaiga abana ba minto na boko ligere liganga ya ingire ngotwerese ita tabo chaka goswa chingoro meje chinguko otige sabari to ete wenda ujibusiga to gekwe randa likora monde usiga neki abantu abonzi bina abantu baminto kiombe kia ora chore maida ora chore koragera no morogi aino onye kwa chore koragera no morogi yo kari kwa kore koragera nere inchuka ozo wanataka boyo abantu ngo na bari baragera mego bari no bakora yo akore koragera na bogo benaka mwana wajumba moko banyora batebyo kenini njara yakore to fine lakini na ujalia ensemo yaye omuinjinia Adams Mochenwa oyo kurigia oboseneta bwa Nyamira nigo atebire buna nigo ensemo yaye arache gusira eskuru yoburuso ya Kirombe erio gutwara amagacho amaya anenase kirasikiria kya ECD wale wajase familia gekara omungu na barongo Mchukua ntenyo sana kerengo soma Kirumba Academy
na watu wangu cha watu wakangumu kuona kuchia se family pole sana na sengi njo ya masikani ya yu turu umugambi wetu oturumbe umugambi tito on Monday baretanda matobori 3000 agache class kiriya isibu ekigaba nangire kwagacha ayonsi nigo akwano rero asumuyiga oyomo bwibiriro asekinyoro kya Kerombe imeye wodi ya Mekenene ebunge ya Burabu umuyiga boigo oikiranwa nere Rogers Munturi oyo nere okoriya obubunge bwa West Mugirango oyo otebire buna ebarache kweneke buna abarayi baria barache kochorwa igo bararwe korwasekia makeria kya Jubilee egento natako tebie president yeito egento natako motebia West Mugirango asenkorwa igoto tagete tonyake rangi everett igoto tagete kuigora chiobizi igoto tagete kole chabantu wa Jubilee ekera nomination yago chakoba ni moja waka chikura Ingo reporter Getembe kuraiga se bunge ya Burabu yegotoke meye county ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba na mwancho muligechi Burabu ni gachane kwase ka egeke ase chinse mugose asyobisie chia abana bodaboda chigotoka se ward ya Bugusero bunge ya Kitutu Chache South echichire chiabisi ichie bunge yugo siche sub county yo kubatakana mono kumuzana noko niga barundia be chipiki bigorushinza mecho gusabwatani be kyombegia bodaboda kushinza mecho banyara kwa bakomachia egatia barayi abo batabire buna tibali kubayira buya nigentukirera omusiye ward ya Bugusero Mosque Vincent abuga gwesana nigatina bagabanya nyimbo elikora tabotaru igento bakerera chiabisi chigo sie kwa asegeka munagatumuli korito diponi asana Nengusanano entindi ya enekiwa wetania chinsa isato imeye bunge ya Kitutu Chache South ase getambukiro kyogosie kwa wichiabisi che sub county ya Kitutu Chache South awe ase abana boda boda bamochire abarayi babo be sub county nabo igo balia batenerete ward ya Bugusero asoko baunereria nabo gutumeka abisi yabo bobe nengoro bicho cyasiabo omugendia Bugusero ward omojando tobwato no moke ase bali barobisi bakorora no moke lakini abagendia nigo bachandegete mbagwatio bakurera obisi ya bete structure dikorwa so mugaba natu ikerensa lakini bone ya bere structure disabano bali barobisi na obago benefit wo twakamato borai 2021 umutienyo 8 mpaka goikabone 2026 twatachire ntwanya korora bonjoreri bonde bwensi gukwana n'uburoro bonene bagusanga n'abarikia mangana nigo baerere mechando anene bagwetera anena sokonyora obokoreri kurwa seche bichecho one garto ko dispute ya mabera yaito okonyora nga stage ya moyo benefit we pa to what stage 13 kitakere na chero chikonyora eshere iko muna abandi sito ikerete bono tumechoka one egato ko mukia masakaraito tokonywe igotoko begeru chibuni gesieri twaminyokirwa tamire kolera aguja se chairman ye ward yani ye sub county oyore Kelvin Obiri nere taita itigoto tegerera igotoko register lakini bese nchiri korekana ifine siko chigwakwa bese nchiri korekana ngaichigo chia ongo ke koruegwa irembe ko jase chairman ujase chairman ye ward ngare yegani go yairera omwe msiebe ward ya Bugusero Vincent Abuga n'abanyanyimbo begitaseni kya musocho ngana boigo yaira ebiro bitambe kurende mega yayo mwe msiebe ward ya Bugusero gutaka koreto murembe ni garu kuboria kugosie kwa kuyabisye yo goika okuigwana kwa bere gati ya barayi nabo igo abana boda boda esenge njoga ne byasara byabangina ontegero bya nande singo taka bintu byabangina bisali kugaiga direction inkwera na obisiese ku mpaka moigwana ne Komentana yonigo baorokia obwasio kubwabo bukubwatana no mugabana bwe county ya Kisii Omuski Paul Simbarati pasa rinjarwe ekotokonya muno mondere bo Bugusero toichori togende driving school azinjo mugabana itabatuka ni kujana barundi wa boda boda
gaikirekere epasari ye kirase tore tukarangerwa service tukayebanga buneko genda then epasari ye kire twabanga buneko genda abantu bakanda ji school go join ji form njire ji atigarete gaikero umuntu agusaba 2000 omana kwa form iri ojori ekyo kiarete mechando garete umuchanda ase ji stage jeito naro gukwana muna omochemani usigeti ari mate Omabay county na Kisii county ari eroga abana boda boda bachira amo batageto maene bwabo nandege ntokende twara gusaba intu gavana ntwanya gukuruta magena nande ntu nabantu togwanjete nande ntu ndutageto ande tutam ichabukwa oborayi bwabeire se ward yitu ya Bugisero bwabere bokonyanya saba na boda boda Kurega ase chiabisi che sub county ya Kitutu cha South gutoke county ya Kisii ria ni gonkoro kwa Dipon Asanya na omo chumbe we bunge ya Kitutu cha South omoske Anthony Kibagendi nigo abolirie abamenyi be bunge yo bamweli baga asobochario bonne bole mutu we bumwa kwachiro na merengo ebire ne tane bere ese aranya kwa kandira ne mirimo yabere ga kora ase bunge yo boigo ni gamenta bna chinga kireke omwaka bwechiro na merengo ebire ne tano na merengo jingaki obochori bumwaka bwechiro bubere na merengo 3 ne bere boraike gose kireke ni gara chikorie karo kyo bugavana bwe county ya Kisii omoske Kibagendi ni alikuwa na US omoyo ya matanga ime bunge ya Kitutu cha South ante bembi ya mono na ndembi ya mono mbale bali bakuboli chikura cyobo chumbe bwa 2032 ngote 2027 nitokole bali ba 2032 batebiga njekero geke igonde just for 10 years unabona na kulire 5 na ende mungira ni 5 useko notari boigo 5 kuruaguo ntire obo gavana mborente na ende gocha Bugitutu teko babia keno rangi na kororirega umaete aetoliko sababasari lakini obo lia bantu bonsi pie kenoreke usebo Bugitutu South ondeta yo go apply basari yo mochumbe otalikonyora umutienyo gata umutienyo yokane na ende nkurutore basari everybody who applies will get the basari bono mboliga oyo kuboli kurunza no alenge county ya ekeroge kenene kubo mochumbe chi billion bare go control na kibada tokonye teganya nkongo tutware a proper sewerage system tutware mache tutware chipara na abana bali kwe county moroche kena kibara che konyara ekegeite ekekyo bochumba tige kerie kenene ate kubori bochumbe na tokonye motebie naende bali moko moiki mwanjo mulige karabone kutoka na mutumo komo kaigo hase kionga chinsenye tokera nya kutoka endra na mange kutoska Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwa tomu chando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asili golidense kegima mbabwate sema sabana bakubutera nabo igokogosorelia obokoreri bwabo no bwabo nendo bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mu cyo Kisii asamagacho a Uhuru Building asilirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo konyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental
dental.co.ke boigo nabo kubonyera gwetera ase njira yesimi wetera ase namba enoti isano ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano ibere isano nemo inye isano isato kianda inye eyemo isano isato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Pink Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito mwigo shana basani amani amate ejo baigokie wemanye na wesemia tobase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobago nyora chingaki abikiri ase umtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwe n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwe ne tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabona wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seliko lirense niko bakutuka ase numbere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imiyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Mwancho muligere karibu sasema ya kabere ya keonga chinsa inye umugumenere bwe county ya Kisii musikedonya Dorisi Aburi vunenchira ya moyo kwendera korwa obokoreri bwaye gochia ase abananchi be county ya Kisii litukolia lero nigara umurobori bwo cha Kisima kya macha se skuru ya borosi ya itirio igandanya kwa kanike munaniko kiraji kwa konya bamenyi betinza beje kwenyorera amache ase amache achinjira chingororo inche eganga yane na tebete iga dina bwate kende na renge ko tebya abantu kero na rego kori campaign ina manyete mechandere gusina match no nyemburage gutubuya abangina bade bakonda roche abane babogoletie metungi. I wish one day media you went across the county bago tomu amache baira esukuru. That is wrong. Chinsa chiri bago chigosaba koya match otanga bana basomire sabu bakolire science bakolire agriculture bono with my small resources we kalero nobo sani bwane chiboli chiachire 12 nande before ntara kole tamwe yega nintagete nsabe at least tokore chibol 20 igo that will be 20 words echo chinde chigo tigara
kesi baadaye bono na onyendiri amacha alenge ko stored Kisii County ekagaranto bwate gucha yani otango bikori ebi byokwenda roche mbi otange bintu gusito gosaba ne stima ne chipara embulego tubuya amacha abogori abantu amacha akobogori abantu tango nara ko stored akonya bangina baito mbago kora kimbako genda roche so siasa ngoche konyaka tore baadaye for now and I think I've preferred wakole na senator mukuru umachore kurwase county ya Kisii Mosubati Glory Oruoba nigo arule kobole goche somo gusibwanzi wesoka na kungziramo ase ogosira eganga ya Dr. Fred Oking Matiang'i yokoliye garo kibura ibwense somo chale bana mwaka bwachirubere na 25 nebere boigo Mosubati Oruoba niganyara kaba gakobolia abarai gosega komochia chingwana chanyara kwa chikoba chikwaranirwa kwa ase abarai gosega gojikwaranirwa egati yabarai bali sasa serikali bali bakomereria serikali musikuru bani yale kwana kurwa somo wa matanga imehia kaunti ya Nyamira. Wakisii wa Nairobi ni wetu pia, Wakisii wa USA ni wetu, Wakisii wote sisi ni familia moja, si ndio? Mbona tukubali mtu wa nje akuje kuharibu familia yetu? Mbona tukubali? Huyu mtu anaitwa Ruto ako kwa familia yetu. Ni wetu kweli? Ruto ako kwa familia yetu ama Dr. Fred Matiang'i ndo ako kwa familia yetu? Mbona tukubali kerari tuko? Mnakubali kuna vijana wanasimama hapa Kisii na Nyamira wakuje kuharibia familia yetu. Mbona mnakubali? Moisonde nikasikia kuna kijana huko South Mugirango anaitwa Silvana Susuru anasema atikuwa yeye hawezi kufuata Fred Matiang'i kwa sababu hakuna kitu Daktari Fred Matiang'i amefanyia Bagusi. Ni kweli kweli? Hiyo ni ukweli? Wacha nimkumbushe kwa sababu yeye ni labda ni kijana mdogo. Hapa Central Bank, nani alileta Central Bank Bagusi? Nani alileta Central Bank hapa Kisii? Hizi barabara zote hata hii tumepitia, nani alileta hapa Kisii? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi ni familia moja yomo Kisii na tutatembea pamoja. And your excellency, unajua they think that sisi wa mama wa Kisii ni waoga. Sisi si waoga. na manchumuri mnanjira ya moyo kugandira gusirashia matao chire na makongu nigo ritukuliaro ya mate yo mugaka James Mariaria kurwase bunge gose bodi ya Kisii bunge ya bali masaba yanyorera wheelchair yura chikonya kabaka mokonya konya kabaka kwendera no buguma bugaya bwabo tambe kurwa ase mwana siasa ayomo aserieta Keva Sagana uyo kuliaro kwa msie ase wodi yu gonkoiraniria mugambi witu Honorable Sagana segasi yengi ya akorire na chitari tang'ani mitinye tatu iga yaitire aga promise nkoretera mwaka uyu wheelchair yega egere mokonye sogosokera guchisikari ekera igwitara rumobaso akor ku James Mariaria na nje ngor ku David Munda ono nwara arengo mugirigacha karitaya ono kanyambi yale kini miaka ibere yaitiriga agacha gatwaro gorwire ono tari kunyara gutara igako mukwa limbia mono asenge njale tirege ndegege komo suguma kogerana kie komo soke kandi kia muirani ingo ne limbia mono ikiagera mwaka urira maya kumanya na bachandiku na abantu barabare mafu aina maya asayi mwakorire andi Nyasaye abakonya ogendere gukora igakira tari yauka ogendere gukora ndori kunyara komosoke tato yuri iguru okorire gekone wono ntoje tunyare komosuki gochisi koiga ikiagera umugaka nere omotugenga gaki mbia mono gaki Nyasaye abasisen ande sijarwete ande chira noro igo egento keringo teba nkeringa tarinje bweka Sagana any well wisher
urime ya gisusu bodi utete gokonya umuntu igwete ngana na akonye umuntu rwarite nonye ngo bodi ekero kyo ba MC ya 2027 tigango tubwatane n'abarayi bari baro tokonya abantu bari marite mwaka buno yokonya mbuyare na mwanjo muliri ukorera mwana siasa kuraze bunge ya Kitutu Chache South asireta Calvin Omwando nigo amachirie emirobali ya serikali iye kurawa n'umurayi bwenso musike William Samoei Ruto ase ogotabuna nigo yabirige kweba igeza kukyo mugusi musike Omwando nigo ananamona kwanere igoro y'umurobali yo kubeke gitanga kireri ekikorengana nere anyaraka bakwane kibunanza chinde nibo wakitaje konyaraka bakegweta ase orogongo rwagusi boigo niga kwanera mange ayuarengete ebunge yo ya Kitutu Chache South. Muna soka a secondary schools. Ekaro koligeri day secondary schools cheito igo chiakora bobe. Karo day secondary schools chiakorire bobe manyanga chi family chi ntaka chi nyinge no chigo soma si day secondary schools. Igo konyoranga ekaro koligeri day secondary schools igo chire expensive seita. Go koligeri elsewhere una bono mobungo korukundindi nyoro korukuyaru constituency day secondary schools are free. Abana baite bagwente basome free ngiye ndari kunyarika boy baseitoga aina ara maswali yogatoko boy twamanya konyoranga ekero konyora seita entwe n'abanya biashara salie biginga mabya keire murabone doja twali ya kale mukande gatwaso twakaromo igabunoyo so seita mone bito tokora ne biashara kero tokora biashara etotagete tubwatsi uno borayiboro no ene seita torwane rutonyora mbabaga abantu baito bakore biashara ebesa nere kuwezo fund ya chite constituency eitoga ebwenta wakonya abasaye nabangi na bakore biashara bangi na mwanyora bese abasaye mwanyora ine era maswali okatoko boli bombo betoko boli abaswali ayo kana rotoko boli kwa niaba yenu ine era toko ko oversight chibasa rinchi apply we kakiarire getambe abande chi constituency inde chiarure chibasa ri seita abana mbaraye kubasari so toko boli bali kerogo bade byo muchumbe baseri ite saka gachete achare ta abana baite basari tari boyo egento kende kere kamo ya serikali enene kyo wetie railway emapu ya soka nga ke standard gauge railway go chaweta Kenya mwaro je president ya koronche railway ali naro bone railway bagatebanga seito ga gusi egwete gweta Nyamira ali konge lakini ekaroto ko irie se map igego tebanga Nyamira alia instead yo gotware railway station esabantu bakolini kuna goikigwa nestora nyari kubeke mizigo ya itone bintu byeto bye biashara koruga iye gwategeze ngo crossing station crossing station na asechi railway chigo chenjeri chitwedinga chwa ochimate station ikabekwa Mulot kabekwa Bomet ikabekwa Kericho korwarogusie karukwa ikabekwa korendeze Ahero na Sun igongote kusine ntosikire boy esa ari tutasikiri ntubuno mu mwancho muligeri goikira bona tokorera mangana majaye kionga chinsanya litukeliga ali alero litukuli 20 mutenyo gatatu mwaka wa chirwero no 25 no mwancho ngoro kwaro ni ototo nyangiri nsame minyelio nigakorwa Wilson Makoli nabayo kurasa ma transmission nigakorwa ya tsana gote Kevin Ongeri kende gotwara buligeri obuya miyaga Tembe TV ekionga kia mwamugusi boigo twara gotukoya Gusie bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje Tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amateao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya idubego kinemirulu yetu ao inyuranga nigo okonyora
channel ya Getembe gwetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia Mwamogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwo kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwo n'ebintu bikutumika se a bathroom babwate kitchen sinks nabwo ni tap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona selikolirense niko bakutuka ase nyombere manyakantabuna Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imiyo muchiyiga obusungu asamange naboko bakiresi bigwetera se kinamba cyabo 0703943972. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora merimo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri ni kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mu cyito bosongo Boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getoko tanga senyagitari ya itu nigo togokara scanning yo mubiro mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getoko tanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka maguru ise twarigerere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia sero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire yemeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki osako igore emeki yagera manyinga tarabiya nto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigereri tore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange